وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اللهم اجعل ماء صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. رحمة الله dan sejahtera Nabi Paula kita Muhammad dan sekeluarga dan sahabat semua rata. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ya habibi ya maulana ya Muhammad Nabi syafaat kemudian hari. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Nabila ilkan nakla kamu nafsi nafsi yang sayang jidman sayang janjungan ala Muhammad Nabi. عين حزين